N'arrivant pas à dormir à cause de la chaleur écrasante, Bélixo, le fils d'Arlexia, décida d'aller contempler les étoiles par la fenêtre. Le ciel était dégagé, sans nuages, il pouvait donc voir toutes les étoiles qui parsemaient cette magnifique toile obscure. Il était fasciné par cette grandeur infinie. Sa mère dormait près de lui. Elle l'aimait de tout son cœur et elle avait toujours tout fait pour le protéger. Bélixo était un enfant plus grand que les autres de son âge et bien plus fort. Malgré ses 12 ans, il avait presque la même taille que sa mère, mais il restait un enfant fragile, timide et craintif. Il était enfermé chez lui depuis sa naissance et n'avait jamais vu d'autre Cindarule à part sa mère. Il ne lui avait jamais demandé pourquoi. Il jouait parfois avec certains animaux de la jungle, mais devait toujours rester près de la cabane lorsqu'il le faisait. La seule question qu'il posait à sa mère était celle de savoir l'identité de son père. Tant de mystères auxquels il aurait voulu une réponse. Il admirait sa mère de par ses pouvoirs magiques, sa beauté, ses yeux rouges rubis, et principalement par l'amour qu'elle lui apportait. Elle lui enseignait tant bien que mal la magie, et malgré sa bonne volonté d'apprendre, il n'arrivait jamais à rien. Arlexia se réveilla et vit son fils observer le ciel avec insistance. « Pourquoi n'arrives-tu pas à dormir, Bélixo? Il est tard, viens te coucher. » « Je ne sais pas, mère. Je fais des cauchemars et je trouve qu'il fait de plus en plus chaud ici. Je vais boire un peu. » Il se remplit un grand bol d'eau et revint vers la fenêtre. Tout à coup, une chouette vola près de la fenêtre, ce qui le fit sursauter. Sur le coup, il renversa toute l'eau sur le sol. Il s'empressa donc de tout nettoyer avant que sa mère ne se rende compte de sa bêtise. Il se pencha sur la petite flaque d'eau pour la nettoyer. Il n'avait jamais vu son reflet, et grâce à la lumière des étoiles, il pouvait donc se voir dans l'eau. Il y voyait surtout une lueur bleue, et comprit que cette lueur provenait de ses yeux. Sa mère se réveilla à nouveau et regarda son fils. Il avait les mêmes traits que son père, qu'il n'avait jamais connu. Imposant physiquement, brun, les yeux bleus, bref, un Oukrouk de la tête aux pieds. Arlexia dit à son fils: « Tu es mon fils, Bélixo, je t'en supplie. Promets-moi de ne jamais voir les Cindarules. Tu te ferais tuer !» Le lendemain matin, Arlexia sortit pour faire quelques incantations non loin de la cabane. Bélixo repensa à ce qu'il s'était passé la veille, continuellement. De retour, Arlexia regarda son fils et lui dit droit dans les yeux: « Mon fils, je crois que maintenant tu es suffisamment grand pour que je t'explique certaines choses concernant tes yeux et mon comportement trop protecteur te concernant. » Bélixo écouta alors sa mère. « Tu es bien mon fils, Bélixo, même si tu ne me ressembles pas. Il existe deux grands peuples dans ce monde, nous les Cindarules et puis les Oukrouk, nos ennemis, qui vivent très loin d'ici. Comme tu le sais déjà, je suis une puissante sorcière, la plus puissante de notre peuple. Je forme un bon nombre d'apprentis sorciers, de chamans, d'alchimistes, de médecins, à utiliser la magie et à s'en servir contre les ennemis et pour nous soigner. Ce pouvoir est la clé de notre victoire. Mais j'ai également un pouvoir dont je suis la seule à avoir. Celui d'entrevoir l'avenir et de revoir les éléments cachés du passé. J'ai vu que mon fils serait le destructeur des Oukrouk. Ce serait toi qui tuerais ton propre père, leur roi. Mais parfois ce pouvoir me joue des tours. Je n'avais jamais imaginé que tu lui ressembles autant. Si les Cindarules te voyaient, ils te tueraient. Ma vision était donc fausse. Et à plusieurs reprises depuis ta naissance, j'ai voulu te tuer. Mais j'en ai toujours été incapable. Ma haine envers toi s'est transformée en amour. Tu es la seule chose qui compte pour moi, Bélixo. C'est égoïste de ma part, mais je ne veux plus faire la guerre, et t'avoir à mes côtés jusqu'à mon dernier soupir. Je ferai en sorte d'être le meilleur fils pour vous, mère. Je vous aime également. Je deviendrai fort pour vous protéger. Je deviendrai un bon sorcier, encore meilleur que vous. C'est ce que je souhaite, mon fils. C'est ce que je souhaite. Elle prit Bélixo dans ses bras et le serra contre elle de toutes ses forces.